nakakapreventar mga tugang sa pag-build up nin mga plague sa tuyang mga aghang kandugo tanganing inipod ay magbara. Population with a diet of consisting mainly of fish. Ang mga lugar o mga populasyon da tabi lalo na mga tao na dakol mga tugang ang mga pigakaon na sira nagakaon ki preskong prutas as in mga local vegetables experience virtually no cardiovascular disease and have a high percentage of healthy seniors. Oy, magayon palan ini. Kusog mga tugang sa pag-asa mga napag-araman ang mga tao na mahihilig sa sira magkaonin mga preskong prutas, magkaonin mga gulayon. Nagaka-experience sa databi ninday mga tugang kihilang sa puso. Asin siring man, igwa databi na lang ko na porsyento nin mga seniors na bakong hilangon. Yan! Yan tabi mga tugang ang satuya na buena manong bareta sa morning hearing. Marahay na sa Lord. Good news mga tugang sa morning hearing. Henry M. in the morning. Henry M. in the morning. Ang sira kaya konsiderado siya mga tugang na fresh meat, white meat, di ba? Ang sira kaya konsiderado po siya mga tugang na white meat. Yan. Kaya ang klasifikasyon ka nagsurat ka ng istorya, mga tugang ang sira po sarong klase nin sira o ang sira. Pagkaray niya, noy. Pagkaray niya yung pet mo. Ang sira, sarong klase po mga tugang nin sarong klase po mga tugang nin puting karne. Yan, white meat. Okay? Oh, yan. Marinaga po. Kuya Tony Reyes, ganan tunay. Marinaga. Morning Hirit, Salod, Translation Tips. Translation Tips. Okay. Ayos ka man, Migwa. Morning Hirit, Salod, Translation Tips. Good morning, Kuya Tony. Mag-Jim's Coffee na, sabi ni Ma'am Viet Cornelio. So may mga birthday po may mga greetings sa birthday. Text na po ta. Ano yan papasadaan tayo yan aga. Pagalipas tabi, mga tugang kan report. Hali po dyan sa luwas. Kay Baan, Mega Force Patrol. Nasa linya po si Al Armario. Diyan kita sa luwas. Alas 5:20 nin pag-aaga. Pading Al, good morning, kamin. Good morning, pade. Good morning man kay former City Councilor Alex C. Ang Tula-Tula, Legazpi City. Ang natabon si Councilor. Maabot pa lang kaya ngunyan so barkada ni Kagawad. Ali sa Manila. So nagbubulong sila. Nagbubulong si Biomechanics. Yun. Kaya sa gusto magpaburulong tabi, pasyal sana kami dyan sa harong ni Kagawad, sa Tula-Tula. Yan. Tagod pa man iyan sa aga. Yaon yan sa matibay na nagbubulong. Bako nagkukuha na, therapy? Oo, biomechanics sa napudkaan. Pasyal kami dyan. Maabot ba niya? Yes. Okay, sa iba pang informasyon, aarog naman ngunyan kanibang LGU. Ang ginibo kan uwas na tatawanin 50,000 pesos ang mga kapitan na makakatapos nin tulong turno. 20,000 naman sa mga barangay Kagawad. Sinabi ni Board Member Melissa Abadesa Armedilla na igwa naman tigpasar na ordinansa ang Bakakay. Ini for review pamaninda sa sanggunian na panalawigan tapit sa 20 pa ang committee meeting. Inot kayo ni sa paagi man ni Board Member Dennis Nicolanya ang barangay captain sa Liga President sa Albay. Pinaprobara naman kan sarong simana sa sanggunian na panalawigan ang ordinansa na pigpasarman kan uwas
na tatawan sa 50,000 ang mga kapitana makakatulong torno 20,000 man sa mga barangay kagawad. Approve na ini sa Sangguniang Panlawigan for implementation diyan sa UAS. Kaya ngunyan pigpapangaruga naman ini kan ibang LGU siring kan Bakakay Albay. Tadi ang pongkaras kan informasyon digdi sa luwas. Alar Mario, DCGB. Salamat, Paringal, sa report. Sige po, mga birthday ngunyan. Happy birthday. Tabi sa Indogabos, mga tugang, 5:30 na oras po sa Pilipinas. Henry M. in the morning. Henry M. in the morning. Dumagata mga tugang sa headlines kan DCGB. Newspaper front page. Enot sa morning hirit. Newspaper front page. Enot sa morning hirit. Ali po sa newsroom kan DCGB. Good morning, Paring Mal. Kamin. Good morning, BT. Good morning sa mga tagapagtabay. Headlines ngunyan na pagkaagang ininin Miyerkules, Petsa 18. 8 Pinoy na nagpositive po sa COVID-19 gikan sa China tapos na ang isolation period sigon sa Department of Health. Local air carrier sabay-sabay na nag-anunsyo ng pagbaba sa airfare o pamasahe sa aeroplano sa mga sunod na bulan. Pagkadisganar ka nagkapilang AFP officers kinumpirmar ni Defense Secretary Carlito Galvez Jr. sa Senado. Abalos nagpahayag na more than qualified si Secretary Eduardo Año bilang National Security Advisor. Iyo mananggad. Mientras tanto, 68% ka mga Filipino pabor na maibalik ang mandatoryong Reserve Officers Training Corps o sabi kan Okta Research Survey. Bureau of Customs nagpatanid sa publiko na kaipuhan ng ganin clearances sa sibuyas asin ibang gulayon gikan sa ibang nasyon. So mga kunyang kaya Nataman-tabay clearance pa yan. Amay ko ang gayod. Madapat na riparahon. Na baka may dardarang peste. Di pwede. Dapat umagi Pwede sa man. clearance kan Bureau of Plant Industry. Pwede man. Pero baka haloy na kitang napipisted sa Pilipinas. Aloy na ako di. Sa presyo kan sibulyas. Oo, ngunyan sa nadaamanan. Basta susisig day magbagong timpla na. Ayos lang yan. Okay, Pangyari. Economic team nagpunang makipag-uron sa mga potential investors sa Pilipinas. Aha. Presidente Bongbong Marcos tagdesina ng mga bagong opisyal kang gobyerno. Mantang bilang ka mga nagadan dahil sa Shareline o sin LPA, nasa 29 na. Pagdukot sa duwang human rights activist as in development workers sa Cebu City, pipaimbestigaran kan DOJ sa NBI. Pinakadakol na aksidente sa Tinampo, impulse ang motorsiklo, sigun sa Motorcycle Rights Organization. Dakol pang kriminal na reklamo, tiglalao man sa sangat kontra kay suspended Bucor Chief Bantag. So for BPM, mga init na headlines ko dyan na pagkaaga. Aha. Pagyang kang POS Enterprises, hanapon sila, Mr. and Mrs. Raul Marisa Calyo dyan sa Orosite, Legazpi City. Basta radyo, i-POS nyo yan, 24/7 konektado kung maski daing load. From News Bay, sini po si Mardila. Good morning. Thank you, Paring Mal. Newspaper front page. Enot sa morning hirit. Newspaper front page. Yan po mga tugangan, mga headlines, kan mga bareta. Ngunyan na pagkaaga. Grabe manan. Inasibulyas ba yan? Yununun. Ay, sus ko. Marasa pag na-resolver ng Department of Agriculture. Sabi ni Chief Rams, managbarat baga ngayon sa sibulyas. Ano niya ko? So, ang tambo ngayon sa mga duwang dangaw. Sarawayong ka sa may dahon pala. Barato man ang ganito. Saramon girison mo na at bibog taksinan lag. The best. The best. Okay.
Sige daw, mga tugang, 5:31. Ay, sandali, dapat pala Pag-asa to. Pag-asa segment pala to. Sandali lang, Ansa. Pag-asa segment pala ini. Tabi, Kuya Tony, madali lang ha. Pag-asa in the morning. Sige daw. Aramon tada muna ang report sa kamugtakan kampanahon. Hali po dyan sa Pag-asa, DOST. Okay. Sige daw, ringing po ang Pag-asa. Pag-asa, DOST. Tingnan natin. Hello? Good morning, Sir Ariel. Welcome po sa DCGB. Mahagad po kami ki-forecast para sa aldaw na ini. Go ahead, Tabi. Para po sa tuyang weather forecast ng aldaw ni Merkulis, nakaluwas na sa Philippine Area of Responsibility ang low pressure area na nasa may Palawan, as in na tunaw naman ang sarong low pressure area na nyaon duman sa may Partikan Visayas. Samantalang shear line ang nakakapiktuman ngayon sa eastern sections ng Southern Luzon at Visayas. Ang Kapikulan nila laumontomanan mapanganoro na kalangitan na may mga warak-warak na pagkuran asin pagpilat pagtagildol. Katamtaman hanggang sa makusog na duros na hali sa norteng sirangan ng Mairan na may katamtaman hanggang sa maalon na kadagatan. Nakabandera pa man ang gale warning sa mga baybayin dagat ng Camarines Norte, Northern Coast ng Camarines Sur, Northern and Eastern Coast ng Catanduanes. Kung kaya padagos man na pinapatanidan ng mga nagagamit ng mga saradit na stasyon pandagat na dahil mo na magpalaon. Ang tinatayang agwat ng temperatura ngayon na maghapon, 23 hanggang 29 ang taas ng Celsius. Ang tandang, pasirang alas 6:12 ngayon ng aga, masulno pa siya alas 5:29 ng hapon. Alam po din sa DOST Pag-asa, Ariel Samocho. Salamat, Sir Ariel, sa report sa kamugtakan kampanahon. Hali po dyan, mga tugang sa luwas. Iyon na po ito, ang satuyang kamugtakan kan panahon. Iyon na po ito, mga tugang ang kamugtakan kan panahon. Kaya medyo nag-improve na, no, di ba? Nag-improve na, mga tugang, ang sitwasyon ta. Pero ang kon talaga, malipot-lipot pa, ha? Malipot-lipot pa man talaga. Kaya, konsa na. Magdarapin ming jacket, ano? Magdarapin ming jacket, ha? Okay. Dumang kita mga tugang sa kinamabugtakan ni Ans Galero. Hali po dyan, mga tugang sa luwas. So, i-text na tabi. Ang sendong mga birthday greetings ta babasahon ta na yan. Magalipas mga tugang kan report ni Ans Galero. Hali po dyan sa luwas. Alas 5:37 na. Good morning, Ans. Come in. Good morning, VP. Good morning sa mga Paraantabay. Tranquilo, Manuel Albay District. Mientras tanto, sa iba pa niya itong mga bareta, kinonfirmar kan Office of the Civil Defense Bicol o OCDE na dawang parasira ang nawawara matapos na maglubog ang pigsasakayan kaining bangka sa Mercedes, Camarines Norte. Susug sa report ka na mga miyembros kan otoridad sa indang opisina ang mga nawawarang parasira na midbid na sinda Alex Toyado asin Jomar Alcaide na parehong residente ka na nasambitan ng lugar. Basado sa initial na investigasyon, nagdaon award kan Banggi kan Enero 16, 2023 sa kadagatan na sakop kan Kanumig Island sa nasambitan ng probinsya alagad sa Gudsangunyan dahil pa ini nakakauli na pag-araman na pauli na kuta na ang duwang parasira na ini kaibaan na 12 pang tripulante ka na biglang luminubog ang bangkang pisasakayan ka ini nakalangoy pa ang mga kairiba kay ni alagad ning duwang personang ini na sa Gudsangunyan na dahil pa naaaraman kung nakauli na o kaya dahil pa nakakauli. Sigun sa inda, nagpadara naman ang OCD Bicol asin man ang mga otoridad ni mga otoridad para mag-conducir ng search and rescue operation alagad sa ngunyan para gustong paghihinguwa ka na OCD Bicol na maasin man katuwang nagpidiyara mo Camarines Sur o kay Camarines Norte na maaraman kung hain na duwang na i-report na pasira na nawawara sa nasambit na ng lugar. Natatanawara yan. Nagpalaot na ini VP Enero 16 alas 8 ng Banggi. Pero makusog gayud VP da aso hukol tuminaob sa bangka. At salbatan ang pangyari sa mga baka. Sa bagay, normal man yan. An makangalaso niyan, kung dahil man kiyokul, tuminaob sa bangka. Yan.
Yan ang kaya magkaito di, sus ko. Ay na, sana nasa marin kabugtakan ito. Ito baga dating mga nakalihis na daw baga VP, makukusog ang pag-uornan sa iba-ibang parte kan Bicol kaya pigbawalan pagpunta ang paglawod kan sa redit na sa kayang pandagat. Pero ini naglawod ng girare kaya ito ang nangyaring resulta. Oh, okay. Sige. So, sa ngunyan, padagos ang koordinasyon kan OCD Bicol sa mga otoridad dyan sa probinsya kan Camarines Norte ay kataraning pang probinsya para mahanap ang mga personang ini. Okay, sige. Kita VP yan, information haliman sa OCD Bicol with Boy, Ans Galero, DCGP. Salamat sa report. Hali po dyan sa luwan. Sige po. Okay, ito na ang mga birthday greetings natin in the morning. Kung yan na pag-aaga, in the morning at saka pag-aaga, habang kamo dyan nagkakape-kape. Pero pwede pa man graray kitang magkape-kape gamit ang Jim's Coffee. Okay. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Ang satuya na mga birthday greetings in the morning. Birthday to you. Got a gift for you. Good morning, tabi kay Kuya Noel Manalo. Yan. Giyan ni Henry M. sa oral daw na pagmata. Yan ang pwedeng pangarangkan segment mo. Sige daw. Sige daw. Happy birthday po kay Eileen Atos ng Provincial Information Office. Yan. Madam Eileen, good morning. Ha? Salud mo at tamanon mo sa morning hirit, dapat ngumirit. Ayos ba nini ha? Sige, tapirilian ta. Pakibati daw tabi isityo Tibo Bierso sa Bungabong Tabako, nakatune in sa DCGB, sabi ni Nono Marinaga. Good morning kay Jonas Rosal. Okay, maray na banggit tabi. Baka pwede lamang tabi ako maging voluntary reporter. Ay si Ronald Bonafos. O sige tabi na, pag-urunan mi yan ha. Pag-urunan mi tabi yan ha, sa imong concern. Okay, sige po. Happy birthday po kay Kagawad Edson Liagono ng Santo Cristo Daraga Albay from Miletro Brigado. Good morning tabi sa mga taga Gabawan kay Ate Vivian Makusugon Radyo nagmamati sa imo, sabi ni Yen Permejo. Yan. Okay. Paisip po sa lahat. Okay. Sige po. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Belated happy birthday po sa sakuyang pamangkin na si Ed V. Arimado from Antien. Yan. Okay. At saka happy birthday po kay Andro Hili. Andro Hili. Mga tugang, family name. Yes. Thank you, Andro Hili. Happy birthday po sa imo. Okay, sige po. Sabi po iyan ni Juan, sabi po iyan ni Madam, sabi po ni Madam Ludi Pasimio. Yan. Good morning, tabi. Grace Bunaobra, good morning. In the morning, after kan bibi, okay na to. Okay na, nabasa na natin to. Sige po, ang satuya, mga tugang na okay na to. Sige daw, wala na. Ay, iga pa. Ito, ha? Pabati po ngunyan ki happy wedding anniversary ka pati pala apera kan birthday pala ni auntie ko ni kasuhapon apera kan birthday pala ni auntie ko ni kasuhapon ngunyan pala tabi mangansay naman na wedding anniversary. Yan, Daddy Nol at saka Mami ko ni happy wedding anniversary po sa Indo ha. Diyan po sa Barangay 16. Ano na, tabi Daddy Nol, kaya pang bumutong ki. Ano na? Kaya pas kita mong, kaya ta pa doon na butungon. Kaya ta bang butungon ang ta? Baka patikap ta mong, dito ta kayang butungon. Dahil na nga kaya nyo sa tamong noy. Ang kaya ko ngayon noy, kuha na sa naoning pundak ang ulunan.
Ang kaya ko ngayon ay nahuroson, punda na sa nakagulunan. Going older now. Going older now. Pag parulokan ka ni, Daddy Nol, parulokan ka ni, ano yan, ni Chip Rams. Ay na pala ang Daddy Nol sa kwanta, sabihon ta, ay pagyari. You've had many more things. Ano na nga yan? Ano ulit-ulit na nga yan kampiyon? May kaya ko naman. Always remain. Okay, happy anniversary tabi sa inyong dua. Reminds us of Good morning! Pa-shoutout po sa mga taga-Buyuan, sabi ni Tano Ayala. Yan, okay. and now. Ito na, happy birthday po kay Pedro Barquilla, kan Barangay Bogtong, Legazpi. Pedro Berquilla, good morning. Tabi sa inyo happy birthday. At saka advance happy birthday po sa kuya sa Friday. Ayos man. Ayos man ini. Boboy Bitangkor, advance happy birthday. Yan, okay. Happy birthday to you. Wala na. Happy birthday. Ay, wala na. Ayos na. O, sige. Ay, baka sa Facebook meron. Sandali lang. Birthday to you. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Dakulong palang kitang nag-viewers jing ano. Dali mo jing ini. Dakulong palang kitang viewers ngo na ano. May problema kita kayo din. May problema kita kayo sa radyo. Dakulo, uyog-uyogon mo na dakulo nung palang sa viewer tang isus ko. Di ko pag-expect ini jing ito, ansa mo, anong bang? Paano pala, Chip Rams. Chips Ram. Iba na sa isip ko ang Rams na. Okay, Bilderama Glenda, good morning tabi sa mga familia Barce, Banyares and Valderrama family, Gaviria. Salamat po. Evangeline Llagas, good morning. Karen Joy Sadile, advance happy birthday to Agnes Luna. Yan, Agnes Luna, advance happy birthday. Paricoy Meneses, good morning daw. Noriel Bigueras, sa mga parantabay Santo Domingo Albay. Judith Lorente Odog, Marinaaga. Salvacion Itzquibel, morning. Irene Maranya, Judith Odog, sa mga taga San Isidro Puro, Marinaaga po daw. Happy birthday. Happy wedding anniversary kay Merly Ludovice and Duen. Sabi ni Norma Dimayakyak. Yan. Sabi man ni Trixie Apuli, pa-shoutout po sa mga pamilya ko dyan sa Tamauyan, Legazpi. Good morning sa mga taga Tamauyan. From Trixie Apuli. Yan. Good morning daw. Sabi ni Amy Base, Jean Malie. Morning. Happy birthday to you. Good morning, Tabi sa Indo Panther. Good morning po from Bakakay, Alba. Yan, ha? Okay. Auntie Connie. Lolo Nol. Happy birthday, happy wedding anniversary giraray sa Indo, ha? Tabi, ngunya na, alaw, nin, kung pa lang kamo, Enero 18, pataas pa lang, kaya man 118, 1.8 baga, pataas ang pagsurat. Anniversary mi sa Friday. Wedding anniversary mi man Friday, pizza 20. Sa Friday, abunara na naman ini. Abunara na naman ini. Abunaran na naman ini. Happy birthday. Bata ko nga ni Tabi Chip Rams, namamalisyan ko na. Pati ang pagbulnot ko pati ang pag-alsa ko gulo ng piguga ka naman ako. Piguga naman ako. Ato daw yan. Ano yan? Maskian, yun baga napaghuhuros kang punda kang ulunan. Napapagal na. Inda, kung naman talaga palan, pag medyo nag-edad na. Nag-edad naman. Bueno. Happy birthday. Okay na. Bueno. Didi kita sa dagdag karaman in the morning. Wala na. Panihit sa Morning Hirit.
Mga tugang, mga dagdag na karaman sa morning hearing. Dango kanindo ini. It is physically impossible for pigs to look up at the sky. Yung baga sa pig-urunan ta, kung nata ngayang orig, perming doko. Magayo. Nata mga tugang tang orig, perming doko. Sabi nindo, doko ngayang orig niya, taday nindo ngayang aram, kundi siyang ama. Nagkatalikod sa orig. Kung bako, so babaying orig, pirming doko, taday niya aram, nasusupog siya. Tan sa iya, day niya aram, kung isang ama, kan sa iyang mga aki, mga ugbon, iyan baga kaya na, orig baga na lalaki, butakal, pigagi baga andyan sa barangay, di ba? Ngaya, maro! Nailing tagsaling, Chamiling! Maro ka? Tigbason ta ka ngayon, salbatana ka ngayon, pigatawan mo. Sorry mo palang tabi nga, Chamiling. Pakaring nga dyan. Kaya, ang pinakamasurti manahayop sa kinaban, urig. Uyog-uyogon mo yan na urig na yan, bagay yan na urig na yan na, yan na urig na lalaking urig. Pigbabayadan mo na, nag-enjoy pa sa lalaking orig. Ba't ang lalaking orig baga nakasakayan sa karito, nagsubo-subo pa ngimot? They can't lie down and look up because even then, their neck muscles won't let them look completely upward. Kaya mampalan. Iyan ang rason pala, ang origda mga tugang day nakakatangad, day lantan sa ang muscle sa natabing liog, nakadesign talaga na pababa. Iyon pa rin ang rason. Ang mga local pigs o domestic pigs, mga tugang, mas mataba tabi ang iram na parte kan sa endang aluna, sa endang liog, asin po day po nin halaba na liog. Kaya po sinda mga tugang pirming nakadoko. The only way they can see the sky is by seeing their reflection. Nailing mo na. Grabe pala ng orig, Ang saros na dang paagi para mahiling ninda mga tugang ang kalangitan, iya po ang paghiling sa sainda pong anino. Grabe man pala. Ito. Ang mga domesticated pigs, igwa po yung kitalinga, mga tugang na harani po sa saindang mga mata. Sa ibong nalado, ang urig, de man databi ang nakakahiling sa saindang palibot masyado. At nalilipudan, mga tugang ang saindang mata. Lying on their sides, however, they can look at the sky. Yan. Ang pagtagilid, ang paghigda da mga tugang kang urig na nakatagilid, iyo databi yan ang paagi, tangani mga tugang na mahiling ninda an kalangitan. Grabe naman, nakahigda ka na, dahil pa mahiling ang langit. Paningit sa morning hirit. Ano ba baga tabi, Chief Rams, pag nakahigda sa ka nakaka-experience sa kilangit? Paningit sa morning hirit. Anong ito mga ibig sabi itong announcer? Ngepa, anong ibig sabi itong langit da? Basta ano kan? Tabi, ngaya, mga ki, di lang parapot. Iyon na yan ang gusto sabihin ka. Paningit sa morning hirit. Good morning, tabi kay... Ay, nabasa ko na ini. Nabasa ko na ini. Morning sa pamilya Barce, Banyares and Valderrama, Budak Gaviria da tabi. Yan. Good morning, tabi Sa mga nakatutok ngunyan sa morning hirit, good morning, salama sa lahat, sabi ni LD Dita Norcos. Yan. Okay. May dagdag na report. Hali dyan sa lawas. Joshua Bino, nasa linya.
ang lalaking may pinakamahiwas na hinaharap. May pinakamahiwas pang bit area, yung daragaligas pa yung ikot-ikot niya. Pati mga tugang, garot si Diyos ang tagapagmana ko talaga. Ano yun? Sa angog pa sana, dahil makanigar, nata si Diyos daw ta. Sa totoo lang, ang mga tao daang makaskas magnipis ang buhok, sabi kan mga nababasa ta. Iyan daan may taong may kapilyuhan. Totoo. Yan ang tao may kapilyuan talaga. Pero kaya salado ako kaya salado ko. Bako mang kapilyuan sa kuya. Sa lahi po. Sa lahi. That's lahi. Yo, okay. Kami Joshua. Yes. Good morning kami, VP. Maraot ang epekto kan kinaong ka sa mga pagkaagaga pag matakot. Mas kanang pagkataram ko. Kami kaya, nasa lahi kami ang mga maseda talaga, mga may wasang angog. Naling mo midbid mo si Senador Ernesto Maceda kang panahon? Dahil ko pa naabot pa. Ada mo inabot yan. Ernie Maceda, Senador. Narugan? Wala naman, si dating director kan DILG. Ano kan mga Maceda talaga? Nasa dugo. Nasa jeans. Ibig sabihin pala tadi, VP, nasa dugo mo rin doon mga darakulang politiko. Mga yung mga ka pala talaga, VP. mga Maceda. Kung talaga, may usan mga angog, kung bako sa ibabaw, nag-iwa. Pero ika, duda ko na, bako ka man sa lahi. Gari sa kapilyuhan niya. Bako man. Ayan nga yan, mga karaw-karaw naman nga na, yung mga karaw-karaw nga yan na yan, kasi, totoo na nga yan. May puhan agad magbitin ka. Okay, sige, go. Anong balita dyan? Sinibot ako, VP, kaka-compute. Ini dahil VP ta 267,042 pesos. Kantidad ng mga gadgets ang hinabas sa laog kan 3GX Computers and IT Solution. Nayaon ang tindahan sa Clemente Building, Barangay Orosite, Legazpi City. Ini VP ang naging total na kompetasyon kan Legazpi City Police. Matapos ang na-report na insidente ng panabas sa nasabi ng edipisyo na pinagtutubudan na nangyari between alas 5 ang hapon kan petsa 16, sundo alas 7:50 ang pagkaaga kan petsa 17. Sa naging inventaryo, ang mga naabas na mga gamit, iyo ang kompresyon ng mga mamahali na laptop. 5 pedaso kang mga laptop tabi VP, asin ang kada saro kanina nagkakantidad din sobra 30,000 pesos. Kasabay pa sa tinabag kan mga dai pabistong suspetsado, iyo ang 3 pedasong cellphone, asin benta kan tindahan na nagkakantidad sobra 24,000 pesos. Total gabos-gabos 267,042 pesos. Sa ginibong investigasyon kan Legazpi City Police, asin nagpatabang na nga ini sa Scene of the Crime Operatives o SOCO, nakalaog ang mga daipan nabibistong suspect o posibleng mga suspect kan magsakat sa sementadong kudal pasakat sa rooftop kan edipisyo. Tinanggal kay ni VP ang sarong yero tangani makapagkrear nin maaagihan, asin digdi na ini luminaog kan makalaog sa nasabi ng edipisyo, digdi na pinagtarabag ang nasabi ng mga mamahalin na gadgets, asin ang parehong inagihan paglaog. Iyuman an inagihan pagluwas tagkod sa makabilag sa day na maarama na direksyon. Ngunyan BP ang Legazpi City Police padagos ang pinagigibong hararom na investigasyon tangani mabisto ang mga duminilag na aligadong mahabas. Iyan ta BP ang mga dagdag. Grabe, dili ni mas ito. Roger to that BP, uyugod mo 5 laptop, 3 cellphone plus 20. Oh, linaw ka no. Pero di man ang kaya kasaro katawo. Posible BP buda gari pattern ini BP ta mga nakaaging aldaw kang mga na-report naman kung maramdaman mo so incident sa motor trade. Ang inagihan kay to BP sa rooftop man bubong tigtanggal ni dasuyero tangani makalaog. So yung i-follow up ta naman BP kay chief kung posibleng sarok sa nang may kagibot same scenario BP an paglaog and exit ninda sa mga tiga-basa na edipisyo. Grabe. Okay, sige, siguro mas maray na magpasiguro sa mga business establishments. May mga nagdadangugo niya na mga magsadiri kin mga business establishments. Pasiguro kita permis sa mga kandado. Yes. Buda sa mga ano yan, sa mga kung ano pang safety measures yan sa tindahan.
Bako sa mga Pinakamarek negative- ang bibuhi ang iyang kikuan, buhi ang kiayam na bua sa loob kang negosyo. Pag naguruli ana, buhian mo kiayam na bua sa loob kang negosyo mo. Kaya ko ayam na bua, buhian mo ki mga buwan na ano ini, mga buwan na ano ini na ano nga nito ding so mga liguan. Ano ka ngani pag may duminalagan niya na maabas, titira down kang ano ini kan mga Kuda. ano ini, kan mga bees, di ba? Madali ma-identify dito ang suspect. Ang Tapos sus nagulong madali, ang tamay pandok. pag tinamaan na yan pag kinagat iyan kan, iyan suspitsado. Oo. Kaya na kano nga ng Bicol kang ano yan kan, ano Bicol nga ni kan? Ano nga Bicol kang bis? B? Ano Bicol kang tabi? B. Wala, nagod sa ito. Dito nagod na Bicol ang B. Iyan ano ini? As in, B yun na yan. So, sugod. Sugod. Oh, sugod. Oh. Iyo. Ayaw Pag may hubag ang pandok. Pag may sinugod, ay kaya may binabas naman sa tindahan niya. Okay? Oh, sige. Yes, so, yung taniliti, mga dagdagtang baretang nakasurat sa police blotter kan Legazpi City Police, Joshua Bino, DCGB. Mga tugang ay sandali lang taon ni may mga reaction muna ha. Happy morning, hear it. Sa mga taga-barangay Matug, Daragal, Bay, Manay Belen, Manoy Willie, Manoy Glenn, Manay Nelly, Manay Ami, Manoy Celso at lalo na sa Lorenos family. Maraming salamat po. Morning. Salamat sa pagkikinig ha. Nagdadangog po kami sa report ni LB. Ano ito? Nagdadangog po sa report kami ni LB. Dahil na po nadadangog. Si LB po, nag-resign na po sa DCGB. Si LB. Ininghapot mo ta. Malog po siya sa government service. Ano? Malog tabi siya sa government service. Kaya, dahil na po siya. Malog po siya sa government service. Nagpaaraman sa muya na malog tabi siya sa government service. Kaya dahil ka na po report na madadangog from LB. At madadangog mo tabi, JB. Joshua Bino. Yan. Mas magayon nga kung buhay ang buhian mo sa tindahan, pag sarata, siguradong dahil makalaog. Well, yung man nga di marian suggestion mo, Noel. Naman, amigo. Buhaya ang buhian mo nga, pag sarado sa tindahan mo, buhian mo sa buhaya mo. Buhay sa laog. Yan sa buhaya, magkuro-katurong sa laog ng tindahan mo. Tapos, okay man. Sabi ni Kuya Tony, sugod, liguan. Yan, tama, aha. Kapitan Toy Barahas pa de, aram ko dahil yan sa kakahapros. Tanakyutan nga sa imo kang panahon. Pakalingan ni Kapitan Toy ng tirada mo naman, Kapitan Toy. Mga hapros na naman sa imo na. Kapitan Toy, marinaga. Natadigdi sa muya, may urig na nagtutong-it. Iba man kayo na niya sa na urig na tatao magtong-it. Diba? Iba man kayo na urig na nagtutong-it. Good morning. Happy birthday po kay Yoshihiro Rafael Yaneta sa January 18 of Japan. Regards to Edwin, Shihomi, G. Soriel, KJ, Kalib, Lian Ayana, Carmel from MMC. Good morning, Tabi, ha? Sabi ni Lolo Nol, ngaya, do not disturb. Okay na to. Wala na ba? Meron pa. Ha? De pwede ang buhaya, pabantayon, makibanga paan. Akin na sa mo. Oy, Noel, sabi ni Kuya Tony, di man da pwedeng buhay ang pag-suggestion mo na buhay ang pabantayin mo sa tindahan. Nataman nga makibaga pa nga yan. Awinda, puro kita anas ngunya na aga. Mas okay na bantay tigre takon buaya mga ipo kapag ang kitubig ayun man ang dadi. Happy birthday sa kuyang ina na si Mama Erming Rabulan. Yan.
Watching from Taguig City. Kumusta po ang pamilya ako niya dyan sa Purok 3, Kandapdap, Legazpi? Good morning, sa mga taga Purok 3, Kandapdap, pamilya ako niya daw. Salamat po. Bugta kanin mga rungaw na kubra. Rungaw na kubra. Okay na, mabareta na kita dayo. Nagkarisipan ta naman niya na aga. Happy wedding anniversary kay Noel and Connie Monforte. Uy, may fans ang mag-agumpa o may dagdag pang ano yan? Noel and Connie Monforte, happy wedding anniversary. Yan. Magtaga-borbulnot lamang gipunda kang ulunan, okay na yan. Pag bagong kasal, pag may edad na yun, nasa na niyagapan, ulunan na sana. Coronavirus ba ang hadlang sa pag-aaral ninyo? Andito na! Ang Southern Luzon Technological College Foundation Incorporated ay gumawa ng hakbang sa mga gustong mag-aral sa junior, senior high school at kolehiyo. Ang SLTCFI ay handang umagapay sa mga mag-aaral upang may pagpatuloy ang kanilang pag-aaral at pagharap sa new normal o sa makabagong panahon na ating kinakaharap. Sila ay nag-o-offer ng flexible blended learning o online or offline/modular classes. Kung may sapat na gadget o may maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang online classes. At kung ang estudyante naman ay walang sapat na gadget at walang maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang offline/modular classes. Sa ganitong paraan, malaki ang matitipid ng mga magulang, wala na silang iisipin na pamasahe, baon at iba pa na kinakailangan. Ngayon, mas magagabayan palalo ng mga magulang ang kanilang mga anak at higit sa lahat, masisiguradong mapaprotektahan pa sila sa mga pwedeng masagap sa labas tulad ng COVID-19. SLTCFI course offered junior high school, grade 7 to grade 10, senior high school, grade 11 to grade 12 with academic track, STEM, GAS, ABM, and HUMSS. College, Bachelor of Secondary Education, majors in English, Mathematics, and Filipino. Bachelor of Technical Vocational Teacher Education Program, Bachelor of Science in Business Administration, major in Human Resource Development Management, major in Business Process Service Management, and major in Financial Management, Bachelor of Tourism Management, Bachelor of Science in Computer Science, Bachelor of Science in Information System, Associate in Computer Technology. What are you waiting for? Enroll now in our online registration. Visit www.sltcfi.com/ENROL. And for more information, please contact us at 0977-147-3488. Basta SL, wow! Tabo, Plemex. Hika, Plemex. Plema, iluwas yan. Plemex Forte Lagundi Capsule Asin Syrup. Gibo sa natural na Lagundi. Plemex. Basta Lagundi. Plemex. Vitex Nagundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Tabo, Plemex. Hika, Plemex. Plema, iluwas yan. Plemex Forte Lagundi Capsule Asin Syrup. Gibo sa natural na Lagundi. Plemex. Basta Lagundi. Plemex. Vitex Nagundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Taong 2006, ipinasar ka ng Pilipinas ang sarong landmark na ley na inapod na Juvenile Justice and Welfare Act o Republic Act 9344. Asin inamyandaran ka Republic Act 10630, kamawotan ka ini na papanimbagon ang mga pigaapod na child in conflict with the law sa paagi kan child-sensitive procedures. Sigun sa ley, kung naaki nakakomiter nin sarong krimen, ang local government unit siring kan barangay ang nasa front lines. Dapat igusindang local social worker para mag-assess kan pangangaipo kan mga aki. Asin i-implementar ang juvenile intervention programs para marehabilitar ang aki asin masolusyonan ang dahilan kan pagkomiter nin kasalan. Kung pwesto ini kan counseling para sa mga aki na nakakomiter nin krimen dahil sa peer pressure. Sarong alternative learning system para sa mga aki na nakagibo nin krimen dahil sa kakulangan nin edukasyon. Community work, arog kan children's theater na naimbwelto sa krimen dahilan sa kakulangan nin marahay na gigibuhon. Kung ang aki nakakomiter ng seryosong krimen o repeat offender, abandoned, neglected o abused child, pigdadarasinda sa bahay pag-asa facilities para sa lalo pang rehabilitasyon. Ang kada lokal na gobyerno dapat mag-alokar rin at least 1% kan sa indang internal revenue allotment para sa nasabing mga aktibidad asin para sa pagmukna nin Local Council for the Protection of Children. Sarong pagirumdom kan Regional Juvenile Justice and Welfare Committee,
asin kan radyo DZGB. Sa kulog kang payo, asin kalintura, anong bulong ang dapat? Han, para sa ako, dapat makusog. Mahal, para sa ko, dapat maingat magparahay. Dain na kaipuhan mamili pa, mag-Biogesic. Magasing kusog, pero maingat magparahay. Arog kaayan magataman ang Biogesic. Ayos! Marayta, pwede palang parehas. Ingat! Unilab yan. Paracetamol is the generic name of Biogesic. If symptoms persist, consult your doctor. Radyo Balagon ka ito. DCGB ngunyan. Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB 729 kHz. Enot sa Bareta. Enot sa Gabos. Alas 6:09. GB News Express. Mga baretang may init, madadagog na sa Morning Hirit. GB News Express. Mga baretang tinipon sa DCGB News Center. Ini ang mga baretang totoo, sigurado, asin garantisado. Ngunyan, puya ang sa indong tagapagbareta. Headlines kan mga darakulang bareta ngunyan pungal daw implementasyon kan Philippine National Railway sa South Long-Haul Project Manila Albay pigahalat na sa nasigon sa NEDA Bicol. Additional scholarship grant sa medical nurse ipapaluwas kan gobyerno probinsyal. 8 Pinoy na nagpositibo sa COVID-19 sa China, tapos na ang isolation. Sa lado nasyonal pamanggiraray, local air carriers sabay-sabay na nag-anunsyo nin pagpababa sa airfare sa masunod na bulan. Pagkadisganar ka nagkapirang AFP officers kinumpirmar ni Defense Secretary Carlito Galvez Jr. sa Senado. Sa ibang nasyon, Ukraine pigalaoman na magiging sentro sa pigigibong World Economic Forum sa Davos, Switzerland. Business news, trokis kan piso kontra dolyar buminalik sa 54 peso level sigon sa Bangko Sentral ng Pilipinas. Mga tugang detalyes ngunyan kan mga bareta niya to sa lado lokal, ligdi po sa GB News Express, ngunya pong aldaw na ini nin Miyerkules. Pigahalat na sa naan-implementasyon kan Philippine National Railway South Long-Haul Project hali sa Manila, pasiring sa Albay matapos maprobaran ang proposal as in study manungod digdi. Iningon niya ng pinagkonfirma ni National Economic Development Authority NEDA Bicol Regional Director Engineer Luis Banwa kung saan 550 kilometrong proyekto saro na sa prioridad asin nakapalaman sa Regional Development Plan 2023-2028. Sigon kay Banwa, oras na marealisar ang nasabing proyekto, mas mapapadali asin mapapagian ang pagbiyahe hali Metro Manila pauli sa Albay asin vice versa. Igo nga ni po mga section na nagibo na ining Ragay to Daraga section in terms of parcellary survey. So preparation inito man sa pagkaagkang mga railway. Pero ako pa ang gigimuhon ta diri para mangyari ang tren na project Manila to Albay. Tingog ni Regional Director Banwa sa entrevista kang DCGB News. Sa ibong naladoy, panaliwanag pa kayo rin importante ang pagkakaiwa rin maray na tinampo sa pagkapakaskas kan transportasyon kan mga produkto asin ang pagpapatalubo kan ekonomiya kan riyon. Enot kay ni nagapadagos na ang trabaho kan 15.21 kilometers Camarines Sur Expressway Project kasabay ang toll road o TR number 5 haling Lucena, Pasiring, San Fernando, Camarines Sur asin papalauigon pa sagod sa Matnog Sursogon. Dugang panibanwan na sa mga masunod na taon, ipapagibo naman ang 18.2 kilometers na Sursogon Samar Link Bridge na magkakatabang man sa pag-decongest kan halawig na pila sa Matnog Port tuyong holiday season asin Holy Week. Sangon niya, nagapadagos ang technical budget review kan mga project proposal na pigsusumiter kang regional line agencies, government-controlled corporation asin mga state universities and colleges tanganing mahaman ang RDP 2023-2028. Igwa nin memorandum of agreement sa pagultanan kan gobyerno probinsyal kan Albay asin Department of Transportation para sa expansion kan Bicol International Airport o BIA sa Alubod, Daraga, Albay. Sigon sa kay Provincial Planning and Development Officer Head Arnold Onrobia,
pinaghandaan na kan gobyerno provinsyal ang plano, mga dokumento sa sinibapang rekisitos na kaipuan sa pagpapalawig ka na sabing aeroperto. Nagkaigaman sindanin pag-oro ni Albay Governor Grex Lagman, Albay Provincial Human Settlement Office, as in Albay Provincial Cooperative Enterprise and Manpower Development Office. Mantang natukar ang pag-ururon ang magiging papel kan opisina, tanganing maging smooth ang proseso sa paggawa kan clearance hali sa Mines and Geosciences Bureau. Mga produkto hali sa basura ang nito nagpapabakal na armaryo, mga tugan sa dagdag na detalye kan report. Aprobado na sa sanggunian na panalawigan kan Albay ang ordinansa kan nito na pwede nang ipabakal ang mga organic fertilizer asin mga nagibong waste materials sa saindang banwaan. Tigbusol yan ni Board Member Dante Arandia, Chairman kan Committee on Environment. Pagkatapos nindang pig-review, nabanggit na ordinansa sa nito sa paagi kan magayon na pagmanihar kan Municipal Environment and Natural Resources Office. Nagka-producer na sinda ni mga organic fertilizer asin iba pang produkto hali sa basura na pwedeng pakinabangan. Kaya ngunyan naisip kan mga opisyal na iniipabakal sa mga interesado. Bako sana para sa mga taga nito, kundi pwede man magbakal ang mga taga-ibang lugar sa baratong presyo sana. Alarmario, DCGB. Mapalawas po ng additional scholarship grants para sa medical courses ang gobyerno probinsal kan Albay. Ini matapos aprobaran ni Albay Governor Grex Lagman ang project proposal para sa 2023 na scholarship for medical courses kan Albay Provincial Education Department sa pamamayo ni Dr. Chamson Niega. Sigon kay Lagman, sakop kan medical courses iyo ang nursing, pharmacy, radiologic technology, nutrition and dietetics, Doctor of Medicine as in Doctor of Dental Medicine. Dadag pa niya na manginguha ang gobyerno probinsal nin pagkipagtabangan sa mga korporasyon ni ganin makusog na corporate social responsibility programs, lalo nata na sabing kurso na ngaipunin affiliations as in board reviews. Ang mga estudyante magiging beneficiaryo makakaresibin in annual allowances para sa mga libro as in uniforms, mantang monthly stipend para sa inda. TV Mayor Villanueva, suportado ang pagpapahiwas ng geothermal energy. Ans Galero, sa dagdag na report, hali po dyan sa luwas. Nagpahayag ng suporta si Tuwi Municipal Mayor Jaime Villanueva sa espersos kan Abortis Power na makabugtak ni 17 megawatt na dugang na binary geothermal plant sa nasambitan ng Banwaan. Inian pahayag kan lokal na ehekutibo sa gilibong groundbreaking ceremony kaini kasudma sa barangay Kalay sa Panginot kan Apri. Sigun sa iya, in kaso makompleto bago matapos ang taon 2023, ang proyektong ibinugtak sa 1.5 hectares na daga sa nasambitan ng lugar, dakula ang magiging tabang kini para makataon in dugang man na renewable as in malinig na enerhiya sa Luzon Grid. Kabtangkad pahayag ni Villanueva. So, dakulang ng katapangan, bakulang sa pagdagdag ng supply kang kuryente, kundi sa kapalibutan na itong tigtatapos napapakinabangan nila. So, 17 megawatts, dakula po yung tabangan dahil siyempre ang kada kadagdagan na megawatts na napoproducer ng mga planta, igwa man na naglalaog na benepisyo sa Banwaan asin sa probinsya asin sa mga barangay. Dagdag na bareta, Ans Galero, DCGB. Iba pa niya itong mga bareta sa lado lokal, magkakaigwa po nin re-launching kan programang TADA
o tanganing ang dukha at tamanon sa St. Dominic de Guzman Parish, Santo Domingo, Albay. Sigon kay Reverend Father Antonio Pedro Ballares, ang parish priest ka nasabing parokya, katuyuhan kan gigibuhon na launching kan programa na marealisar ang programang nakaangkla para digdi. Antada, saro sa mayor na programa, kan Diocese kan Legazpi sa araram kan social action nan katuyuhan iyon matabangan ang mga umagtada para sa nagitios na individual o pamilya. Sinabi ni Father Ballares na bago gibuhon ang relaunching, magakaigwanin orientasyon sa mga residentes kan barangay at simbahan para mas masabutan ang katuyuhan kanasabing programa. Daraga Municipal Health Office padagos ang pangapudan na magpatudok nin bakuna kontra COVID-19. Sarong dagdag na kaso nin nagadaan dahil sa helang narehistro kanakaaging semana. Joshua Bino sa report. Tangani, padagos na maproteksyonan ang mga daraganyos kontra sa mga malalang sintomas kan helang na COVID-19. Padagos asindahin patudman ang ekspertos kan Daraga Municipal Health Office na magtudok ng mga bakuna kontra sa nasabing helang. Katakod gani, padagos ang pangapudan ni Daraga Municipal Health Officer Dr. Edna Freyatan sa gabos na mga daraganyos, lalo na anday pang bakuna na magpatudok na rin bakuna kontra sa COVID-19. Asin sa mga bakunado na, pwedeng magpatudok naman ng booster shot. Sigun sa nasabing opisina, talagang reparo ang importansya kan bakuna dahil ang takadaklan sa mga titamaan kan malalang sintomas. Asin nagagadaan iyo anday ng tudok kaini sa datos kan Municipal Health Office kan nakaliis na Enero 10 kaining presenteng taon. Nakapag-rehistro naman sindanin sarong kaso nin nagadaan dahil sa COVID-19. 45 anyos ining lalaki asin susog sa record dahil nin tudok nin bakuna kontra sa nasabing helang. Kung kaya dara kaini, padagos ang saindang pangapudan sa mga residentes na aprobit sarana ang pagpatudok nin bakuna para sa dagdag asin padagos na proteksyon. Dagdag na balita, Joshua Bino, DCGB. Nangapudan po si Commission on Election Daraga Election Officer Andy Toledo sa mga kwalifikado na daragenyos na magparehistro para sa maabot na barangay asin sangguniang kabataan elections ngunya na taon. Sinabi ni Toledo na sinda malibot sa malinlain na barangay sa Daraga tanganing mataunan nin tsansa ang kada kwalifikadong individual na magparehistro bilang botante asin makabuto sa maabot na eleksyon. Sigon kay Toledo, magkakaigwan ng special satellite registration ngunya na aldaw sa Barangay Binitayan, Barangay Hall, Enero 19, 2023 sa mga barangay Tagas Covered Court asin Enero 20 man sa Barangay Sagpun Covered Court. Apera, sa mga maparehistro, pwede man aprobisaran kan mga daragenyos ang pagkakaigwanin correction, mapalipat ng rehistro, asin reactivation. Tulay na naulag kan bagyo sa Barangay Pawa, Tabaco, nasa lidahanin bago. Detalye po kang report kay Jomar Bien. Igwa ng bagong tulay na nagkukonektar sa Barangay Pawa asing Barangay Bangkilingan kan Tamaco City. Ini matapos na kasudma gibuhon ang inaugurasyon asin bendisyon kan Pawa Bangkilingan Bridge. Ang tulay na enot ng naulag kan bagyong Rolly. Alagad sa paginguwa kan lokal na gobyerno kan Tamaco, napatrabahuhan tulos ini asin magagamit na poon kasudma ang mas mahiwas ng tulay. Ang tulay na ini iyo naging makatotohanan sa pagikan pagtatabangan kan lokal na gobyerno kan Tabaco asing kan Department of Interior and Local Government sa pagikan Local Government Support Fund, Disaster Rehabilitation and Reconstruction Assistance Program. Nabibinipisyohan kan tulay na ini ang mga residentes kan magkataning na barangay na dahil na kinakaipuan pang maglikaw para magduman sa indang kataning na barangay. Apuera kaan ang tulay na iniman iyo nagigibong alternate road in kaso da inaagihan ang porsyon kan Siga Avenue asing Karangahan Boulevard nasakop kan Barangay Bumbon, Barangay Pawa asin Barangay Bangkilingan. Pigkakarkulong 30 milyones pesos ang naging kantidad kang bagong tulay. Yan ang report, Jomar BNC. Oras mga tugang sa Pilipinas, alas 6:23. Magbabalik ang mga darakulang bareta. Abangan mga tugang sa Samoyang Pagbabalik.
8 Pinoy na nagpositibo sa COVID-19 gikan China tapos na ang isolation period. Local air carriers sabay-sabay na nag-anunsyo sa pagpababakan sa indang airfare sa masunod na bulan. Wow, mababa ang presyo sa pamasahe sa eroplano. Kinumpirmar po mga tugang ni EFP o kaya ni Defense Secretary Carlito Galvez Jr. sa Senado ang pagkadisganar ka nagkapir ang EFP officers. Sa ibang nasyon, Ukraine, pagilauman na magiging sentro kan pag-urulay sa World Economic Forum sa Switzerland. Troques kan piso kontra dolyar. Bumalik sa 54 sigon sa Central Bank. Magbabalik po kami. GB News Express. GB News Express. Para sa liver lovers, Liverade man giraray. Liverade Silimarin Capsule. Liverade sa bayani proper diet as in exercise, uro aldaw. Liverade Silimarin Capsule. Maging liver lover, Liverade na. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Para sa liver lovers, Liverade man giraray. Liverade Silimarin Capsule. Liverade sa bayani proper diet as in exercise, uro aldaw. Liverade Silimarin Capsule. Maging liver lover, Liverade na. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Dreaming of quality learning for quality people? Divine Word College of Legazpi welcomes you To a home that offers you opportunities to enjoy, embrace, engage in a new normal by allowing you to continue your education amid the COVID-19 pandemic. DWCL continues to guide you to your future. Thus, online and offline platforms and digital instructional approaches are used alongside traditional face-to-face classes on a limited basis for everyone's advantage and convenience. It offers PAASCO Level 2 re-accredited programs and is committed to provide excellent Catholic education. The application for admission is now going on. Enroll now. No tuition fee increase. For inquiries, please visit the Admission, Guidance and Testing Center or check out our website dwc-legazpi.edu and our Facebook page at Divine Word College of Legazpi. You may also contact telephone numbers 480-2148 or 480-3108 or mobile number 0967-206-7429. Divine Word College of Legazpi. Your success, our word. Karamay sa bigat, kasabay sa angat, tatak na walang humpay, never say die, kabarangay. Lumaban tayong lubos, biyaya ngayon'y bubuhos, bawat patak ng tapang, may ngiting Drink responsibly. Bumubuhos ang tiwala. Iba ang ngiti ngayon sa One Ginebra Nation. Drink responsibly. Tabo, Plemex. Hika, Plemex. Plema, iluwas yan. Plemex Forte Lagundi Capsule Asin Syrup. Gibo sa natural na Lagundi. Plemex. Basta Lagundi. Plemex. Vitex Nagundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Tabo, Plemex. Hika, Plemex. Plema, iluwas yan. Plemex Forte Lagundi Capsule Asin Syrup. Gibo sa natural na Lagundi. Plemex. Basta Lagundi, Plemex. Vitex Nagundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. GB News Express. GB News Express. Padagos kita ngunyan mga tugang sa mga bareta, Congressman Didi Cabredo nangapudan sa DPWH 3rd Engineering District. May kinaaraman sa garing sungkaan na tinampo sa Barangay Bay, Ligao City. Jimmy nasalita sa report. GB News Express. Come in, Jim. Jimmy.
Oras mga tugang sa Pilipinas, alas 6:29 nin pag-aaga. Natapos na ang isolation period kang 8 Pinoy na nagpositibo sa COVID-19 na naghali sa China sigon sa pinaluwas na pahayag kan Department of Health. Ang mga pasyente na puro daipa na bakunahan nag-abot sa Manila pon Disyembre 27 sagkod 2023 sigon kay Department of Health Officer in Charge Maria Rosario Vergere. Nakadaklan sa mga pasyente asymptomatic mantang nagkapera nagpahiling man in sintomas kan COVID-19. Base sa presenting protocol kan COVID-19 sa nasyon, ang mga pasyenteng ipinaluwas gikan sa isolation kung dahil man sinda nagpapahiling nin mga sintomas kan nasabing helang. Pagkatapos kan 7 aldaw, magigiromdoman na sinabi kan ahensya na 89 mga pasahero anano taran na close contact kan 8 Filipino travelers. Dagdag pa ni Vergere na may kinaraman sa mga close contacts kang 8 individual na nasambit, wala ni nagkaigwaning kadagdagan na sintomas asin wala man ni nagpositibo sa COVID-19. Sa niya nagkaigwanin bagong wave din mga infection na nasabing virus sa China matapos kaning tanggalon ang zero COVID-19 policy kan bulan nin Disyembre. Nag-anunsyo ang local air carriers nin pagpababa sa pamasahe kan eroplano pon sa masunod na bulan. Ini matapos na ibaba kan Civil Aeronautics Board o CAB sa level 7 and fuel surcharge kaning kan Enero. Sigon kay Cebu Pacific Commercial Officer Zander Lau na makakatabang ang nasabing development sa pagsimbag sa langkaw na demand sa air travel. Ipinahayag ni Air Asia Philippines spokesman Carlo Carungoy na dakulang tabang ini para maiwasan ang pagkalugi kan airlines sampang kan pagluya kan piso asin pagitaas kan presyo kan aviation fuel. Sa lado man kan Philippine Airlines, sinabi ni PAL spokesperson Cielo Villaluna na sa pagbaba kan pamasay sa aeroplano magkakaigwanin tsansan mas dakol na pasahero para makapag-explore sa iba-ibang lugar sampang ini kan pagbukas kan mga rota. Inako mga tugang ni Defense Secretary Carlito Galvez Jr. na may pagtatampo asin pagkadisganar ang nagkapirang mga opisyal kan Armed Forces of the Philippines dahilan sa natrasong promosyon sa ginibong pagdangog kan Senate Committee on National Defense and Security. Sinabi ni Galvez na nakaapekto sa moral kan mga military officers ang pag-atraso sa indang promosyon asin designasyon. Nayo ang pigdotoro na resulta kan bagong lay na nagtatalaan ng 3 taon na fixed term sa mga top military officials. Sinabi niyang ang rambling sa laog kan mga opisyal iyo ang unintended consequence o daiman pigtutuyo. Paliwanag ni Galvez sa lambang na atrasong promosyon arog na sanakan Major Service Command apatulos ang naapektaran asin sa lay na nagtatala ng 3 taon na fixed term sa mga haralanggon na official kan military. Nasa sanggatos sagkod 135 mga enlisted personnel ang apektado pati naman ang nasa ibaba na ranggo. Siniguro man ni Galvez na pagresolveran ang isyong ini asin posible man na mag-normalize ang sitwasyon para sa gabos bago matapos ang primerong quarter. Mientras tanto, ipinahayag po ni Defense Secretary Carlito Galvez matapos siyang madisignar bilang pamayo kang DND, hinagad niya kay Presidente Bongbong Marcos na maresolveran ang isyo kan EFP bago ini maglayog pasisiring sa Davos, Switzerland. Nagpasalamat man si Galvez kay Marcos dahil bago ini naghali sa nasyon pasiring sa Switzerland, pinirmahan kang presidente ang mga papel na sa natrasong promosyon asin designasyon maski may nagkapira pang mga pending. Nagtutubod si Department of the Interior and Local Government Secretary o DILG Secretary Benjamin Abalos Jr. na more than qualified si Secretary Anyo bilang National Security Advisor. Sa sarong statement, sinabi ni Abalos na sa iyang nahiling mismo ang higos asintibay ni Anyo sa trabaho sa iraram kan Duterte administration. Sinabi ni Abalos na kaibahan niyang nakatrabaho ang Secretary sa pagbilog kan mga development strategies asin paghahanap nin mga paagi para masiguro ang kaligtasan kan Metro Manila. Residentes sa iraram kan Interagency Task Force
on the management of emerging infectious disease sa kainitan kan COVID-19 pandemic. Kaibahan digdian implementasyon kan health and safety protocols asin ang rollout sa COVID-19 vaccination program sa iba-ibang rehiyon. Siniguro ni Abalos na malalauman ang bagong National Security Council o NSC Chief asin siniguro ang suporta asin kooperasyon kan DILG asin kan Philippine National Police. Kaibahan ang mga LGU sa mga programa asin pulisiyang ipapautob ni Anyo para sa pagkagabisan ng seguridad asin katrangkiluhan kang nasyon. Si Anyo nagsalida sa pwesto ni Dr. Clarita Carlos na naglusad sa pwesto para ipagpadagos ang scholastic endeavors kaini sa Congressional Policy and Budget Research Department kan House of Representatives. Mga tugang, pabor ang nasa 68 kan mga Filipino sa planong ibalik na mandatory ang Reserve Officers Training Corps o ROTC para sa mga nasa edad na 18 anyos paitaas base sa resulta kan survey gikan sa Octa Research sa 4th quarter kan 2022. Tugon ng masa survey na ginibo kan Oktubre 23 sa God 27 nahapot ang 1,200 na adults respondents sa iba-ibang lugar sa nasyon. Napag-arama na 28% kan mga kontra sa nasabing plano. Pinakadakol ang nasa 75% kan mga Pilipino nagpabor gikan sa Mindanao. Mantang pinakababa sa Metro Manila na nasa 82% man kan mga Pilipino kaibahan sa socio-economic class ABC. Ang paborman sa nasabing planong 31% kan mga Pilipino kaibahan sa socio-economic class D. Ang kontra sa mandatory ROTC. Magiganumdumanan mandatory ROTC sa mga kalalakihan na nasa kolehiyo rinong pagkan taon 2022 kasunod kan pagpasar bilang sarong lay kang Republic Act 9163 o National Service Training Program Act of 2001. Ang ROTC saro sa mga kompuesto kan NSTP o component kang NSTP tanganing optional asin voluntaryo para sa college student magsairarom sa nasabing lay. Iba pa niya to, mga tugang na mga bareta, nagpatanid po ang Bureau of Customs sa mga Pilipino travelers na magdaranin mas baratong gulayon gikan sa ibang nasyon na kaipuan na magkuanin-ngunanin clearance maski para sa personal o commercial use. Ang clearance nagahali sa Bureau of Plant Industry o BPI, dapat mo nang mag-apply ang mga travelers in plant quarantine clearance sa mga item na dinara para sa personal na paggamit asin sanitary, siringman, phytosanitary import clearance para sa mga item for commercial use. Ang clearance kinakaipuan sa anuman na volume o karaklan kan mga item, kamautan kay din ng pangatamanan asin maiwasan paglakop kan mga plant pest sa Pilipinas. Ilinuwas man kan BOC na iya ang patanid matapos na nagkapirang post sa social media as ang report kan bareta na nagpapahiling na may mga travelers and migrant workers na nag-impake nin mga mamahalo na gulayon araw kan sibuyas bilang pasalubong sa kapamilya asin barkada pagkatapos kan biyahe imbes na order yung tsokolate asin delicacy. Ang nasabing items i-considerar na regulated importation sa lindong kang Customs Modernization Tariff Act. Ipinagdesignar po ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. nintulo pang bagong pisyal sa ibang ahensya ng gobyerno. Sigon kay Presidential Communications Office Secretary Chiloy Garafil na si Romulo Victoria Arugay, pigdesignar bilang chairperson kan Commission on Filipino Overseas na sa iraram kan Office of the President. Ibinugtakman si Mario Imperial Molina bilang acting member kan Board of Trustees kan Government Service Insurance System. Kasabay kay napili man si Juan Masilang Padilla bilang bagong administrator kan Intramuros Administration. Sarong attached agencies kan Department of Tourism. Idinagdag pa man kay ni na ano man aldaw manunumpa sa trabaho ang nasabing mga opisyal. Bareta sa Lawang Nasyon, pangalipas lang kay ni. GB News Express. GB News Express. Oras po sa Pilipinas, alas 6:38.
An oras hatod sa Indokal. Plemex Forte. Plemex Forte. Available in South Star Drug, Mercury Drug, and other drugstores nationwide. Para sa liver lovers, Liveraid man giraray. Liveraid Silimarin Capsule. Liveraid sa bayani proper diet as in exercise, uro aldaw. Liveraid Silimarin Capsule. Maging liver lover. Liveraid na. Mahalagang paalala, ang Liveraid ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Para sa liver lovers, Liveraid man giraray. Liveraid Silimarin Capsule. Liveraid sa bayani proper diet as in exercise, uro aldaw. Liveraid Silimarin Capsule. Maging liver lover. Liveraid na. Mahalagang paalala, ang Liveraid ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. May iba't ibang karamdaman ka ba gaya ng high blood pressure, diabetes, sakit sa puso, sa kidney, sa atay, may myoma, na stroke, may gallstones, cancer at marami pang iba? Ang Amazing 4 ng Miracle Health Corporation ang subukan mo. Makakatulong dahil mula ito sa epektibong Amazing Trio at mas lalo pang pinalakas dahil sa Mega 1 na mayroong 21 sangkap. Subok ng nagpapalakas ng immune system at marami na ang mga natulungan na mayroong iba't ibang karamdaman. Huwag nang patagalin pa. Alin at magpakonsulta. Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Mapapanood din ng serbisyong natural, kalusugan at bayanihan sa YouTube channel at sa Facebook page na Doc Joey Bitito. Whatever the event may be, we cater it all. Bicol Food Delights Catering Services and Function Halls, the perfect events hall you wish to have. We cater to your needs such as food, catering service, venue, event coordination, event styling, event host, party clowns, and more. We also offer grazing table services as delightful and sumptuous addition to your events. Try our best-selling menus: baked lasagna, creamy carbonara, baby back ribs, lechon kawali express, buttered chili pork, and BFD fried chicken. Also try our crispy dinuguan, baked spare ribs, beef salpicao, beef stroganoff, chicken galantina, and hot prawn salad. Bicol Food Delights Catering Services. Visit us at the second floor, Purok 2, Barriada, Barangay 38, Gogon, Legazpi City, or call or text at 0919-094-2572 or 0927-353-4407 or 0977-029-2404. Bicol Food Delights, your people's taste delight. Inihahatod sa inyo kang Department of Environment and Natural Resources, Regional Office No. 5, ang programa Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Programang magtataunin informasyon asin kaaraman, manangod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kang Department of Environment and Natural Resources. Sa tunghinanyugon, kada Huwebes alas 11 sagkod alas 12 nin pagkaudto, Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Hatod sa inyo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini. GB News Express. News Express. GB News Express. Bareta po mga tugang sa luwas kan Pilipinas, pagrekomendar po kan WHO na dapat subaybayan kan China ang grabing bilang kan mga nagagadan gikan sa virus para magkaiguanin mas bilog asin sufisyenteng impormasyon para sa epekto sa giraray kan paglubok kan kaso kan COVID-19 duman. Sigon sa WHO, maabot sa 60,000 katao na may COVID-19 ang nagagadan sa ospital pon kan tinapos kan China ang zero COVID policy kan nakaaging bulan. Ang pagtatapos kan zero COVID policy saro sa pigasabing kausa kan sa giraray na pagitaas kan bilang nin kaso din COVID sa nasabing nasyon. Idinagdag pa kan WHO na daing nakatalaan na oras para sa sarupang pagtiripon sa opisyal kan China matapos makipaghuron si Director General Tedros Adhanom Ghebreyesus kay Ma Xiaohui, Director kang National Health Commission kan China. Sangon yan, padagos ang makipagtabangan ang China sa WHO para magtao din abiso asin suporta sa tahaw kan pandemyang COVID-19. Piglalauman po na magiging sentro ang Ukraine sa pagigibong World Economic Forum sa Davos, Switzerland. Kasabay, ini kan pagtiripon kan mga global business as in political
A-listers sa Davos para sa ambisyong kamautan na magkasararo na ang pig-apod na fragmented world. Naka-schedule man si Ukrainian President Volodymyr Zelensky para sa video appearance kaini sa sidelines kan forum. Nagpadala ang Ukrainian saro sa pinakadakulang delegasyon kaini na binabibilangan kan First Lady kan Ukraine, ministers, military leaders, mayors asin mga soldados para umapilar nin kadagdagan na mga weapons asin financial weapons gikan sa West sa tahaw kan pagapadagos kang Russian invasion. Nakatalaan na magipag-meeting sinda Ukraine First Lady Olena Zelenska kay Kyiv Mayor Vitaly Volodymyrovich Klitschko. Kaibahan ang top executive as in politicians sa World Economic Forum sa Davos, Switzerland. Inotang nagtripon ang chief executives and world leaders para sa annual conference na magpuon kan Lunes na may temang cooperation in a fragmented world. Mantang ang giyera sa Ukraine, madali nang magsarong taon sa Pebrero 24. Bareta, mga tugang sa lado nin pagninegosyo. Business News. Business News. Sa giraray po na nagbalik sa 54 pesos na level ang kantidad kan piso kontra dolyar matapos ang duwang aldaw na pagtiner sa 55 level. Sa impormasyon kan Bangko Sentral ng Pilipinas, nagsarado ang trokes kan kantidad na 54.651 kada dolyar. Inang pinakahalangkaw na kantidad kan piso po ni Hunyo 24, 2022 kung naarin na rehistro ang 54.491 na trokes kan piso asin dolyar. Sa pagluya o pagkusog kan kantidad kan piso, may dakulang epekto sa kabayadan o sa bayadan sa utang, panluwas kan nasyon, apera sa exportation asin importation asin bayadan sa mga serbisyo araw kan tubig kasabay an kuryente. Iligtas ang sadiri kontra COVID. Aramon ang mahalagang impormasyon kung paano ini maiiwasan. Digdi sa GB. Giya kan banwaan kontra COVID. GB. Kontra COVID. Detalye po kayan mga tugang hari po sa newsroom. Kaya ba po si News Manager Mar de la Cruz. Good morning, Paring Mar. Good morning, VP. Nagpaluwas ng abiso ang World Health Organization Philippines manangod sa oral daw na pagbuhay ng sarong individual. Mantang pigpoprokiran ang sadiri asin ng mga tao na kapalibot sa iya. Sigun sa ahensya, magpatudukan gabos na COVID-19 vaccine at pagrekomendar ka mga doktor para sa iyo. Aramon ang peligro kan COVID-19 asin ang mga taong nakapalibot sa imo. Gumamit mo ani magkakani kong protective measures asin mabuhay na ligtas kontra COVID-19. Sarong pahiromdom kan DCGB, Department of Health asin WHO Philippines para sa ligtas na pamilya asin komunidad. Sa COVID-19, ligtas at mayarap. Pag-asa DOST kay ba si Ariel Samudyo sa dagdag na kamugtakan kang panahon. Para po sa tuyang weather forecast, mga aldaw ng Napoli, nakaluwas na sa Philippine Area of Responsibility ang low pressure area na nasa may Palawan asin na tunaw naman ang sarong low pressure area na nyaon duman sa may Partikan Visayas. Samantalang shear line ang nakaka-apektuman ngayon sa eastern sections ng Southern Luzon at Visayas. Ang kapikulan nila na umantumanan mapanganoro na kalangitan na may mga warak-warak na pagkuran asin pagpilat pagtagildol. Katamtaman hanggang sa makusog na duros na ali sa norteng sirangan ng Mairan na may katamtaman hanggang sa maalon na kadagatan. Nakabandera pa man ang gale warning sa mga baybayin dagat ng Camarines Norte, Northern Coast ng Camarines Sur, Northern and Eastern Coast ng Catanduanes. Kung kaya padagos man na pinapatanidan ng mga nagagamit ng mga saradit na stasyon pandagat na dahil mo na magpanaon. Ang tinatayagawat ng temperatura ngayon na maghapon, 23 hanggang 29 ang taas ng Celsius. Ang tandang, pasirang alas 6:12 ngayon ng aga, masulno pa dyan alas 5:39 ng hapon. Alam po din sa DOST Pag-asa, Ariel Samudyo. Iyan mga tugang retalias kan mga drakulang bareta ngunyan pongaldaw sa DCGB. Sinurat po ni News Manager asin kan current News Director Edwin Peral o kaya Mar de la Cruz.
Ali po dyan sa News Base kan DCGB. Katubang po dyan si Jenny Balyaran, si Ringmanche Angel Mustasa sa mga bareta sa lado lokal. Report kan Mega Force Patrol. Hali po dyan sa lawas. Sendong na dangog ang GB News Express. GB, garantisadong bareta. GB News Express. News Express. GB News Express. Ligo lang with ordinary so kulang kaya use Rexona everyday. Rexona na regular use. Freshness all day. Hataw sa galaw. Rexona. Rexona, hataw sa freshness with regular use, hataw sa galaw. Rexona, ligo lang, kulang. Use Rexona after every bath para hataw sa galaw. Sharmila Printing Press and Advertising for fast and affordable printing. Choose Sharmila Printing Press and Advertising. Offset and digital printing services offered. Tarpaulin printing, flyers, receipts, brochure, business card, magazine, folio, invitation, newsletter, letterheads, and more. Sharmila specializes in sublimation products, signages, tarpaulin, sticker, panaflex, smog, t-shirts, cincha boards, pull-up banners, and more. Sharmila Printing Press and Advertising Main Office, Barangay 42, Rawis, Legazpi City, near Barangay Hall, and their new branch located at Barangay 24, Rizal Street, Legazpi City, beside Prieto Cargo Forwarders and in front of Insular Life. For inquiries, call or text 0917-523-5819 or 0917-772-5058. Sharmila Printing Press and Advertising, where we print your choice. Nagdadalo pa mo sa DZGB, kaiba si Henry M. Kaiba si Henry M. Garo, di ako matagal digdi sa annonces but tabi Mr. Chief Tingrisyan. Namamating ko ang grabing lipot. Pwede ba ba ang lipot kayo ni? O dyan na lang pagkatapos na lang di Pading Martaba kasi Pading Martaba kusog sa lipot. Sigang luwas-luwas ko ta. Malipot to nuno. Gaminamit na pwede ako kay pangrimati na pangontra sa lipot. Ayun na ba eh. Mga tugang, tuloy-tuloy ang mga balita. Anong man tabi ang mangyari, anong man tabi ang sitwasyon sa announcer's booth. Mga tugang day pwedeng makaulang yan para po sa pag-deliver din mga bareta kan mga pag-iriba. Hali po dyan sa lawas. Aramot na po ang dagdag na report. Kay ba si Jimmy na salita? Giri may problem, may connection ini. Mga tugang sa garisungkaan na tinampo, dyan da sabi sa Barangay Bay, Ligao City. Igwa pa nang ganki araw gayon, ano? Ang aram ko kaya mga tugang, gari iraida na tinampo. Dali na, aramin ko nung gari iraida na tinampo. Yan na, ano yan, triko-tiko buda yan tabi na. Pag duminalaga ng auto, luwas tabi ang graba, so grrrr, may araw ka, grrrr, yan. Luwag po kan, iraidan na tinampo. Pero mas sikat init na tataramo na, garisungkaan na tinampo. Aramon tanaw. Ang report kay Basid Jimmy. Good morning, Jim. Yes, BP. Page 2 yan. Iba man yan. Page 2 ini. Sakuan nga na kita sa introduction, page 1. Ay, ng page 1. Kanina. Ayun ang page 1. Page 2 pala rin. Ang page 1. So, pinagtrabaho ko kasubangging. Ikabia kong nalawan. So, pinadara mo sa ko? Ayun eh. Page 1 ito. Yun mananggad. Okay na. Onailing ko na. Ikistudyaran ko kaso bangge kung paano ipipresentar. Napala maulugod ako. Sorry. Okay na. Yung mga ganang buhay, kantawo. Yan na, mga nagwapeg para tipon ko kaya sa mga ebidensya para presentasyon niya daw, kompleto. Iyaon dyan sa messenger mo, ana mga ebidensya. Disyembre 9, 2022, last year, pinadarahan nin surat si Mayor Alan Arandia Canpiodoran gikan kay DPWH Regional Director Virgilio Eduarte. Unyan surat nagsasabi tabi BP, Dear Mayor Arandia, we are respectfully furnishing you a copy of the accomplishment report as of November 30, 2022 of project implemented by DPWH Regional Office in your area
Very truly yours, Virgilio Eduarte, CISO 3 Regional Director. Ang proyektong pinagsasabi sa surat kan Regional Director, iyon construction, improvement of access roads leading to trades, industries, and economic zones, or in other words, road leveraging linkages for industry and trade infrastructure program, and abbreviation kay ne, roll it. Makukuha ini tabi BP sa Barangay 3, Barangay 2, Barangay 1, tinampo ini, Mina Connectar Ligaw Piodoran Road, as in Piodoran Dunsol Road, in support to agribusiness, food resource-based processing sa Piodoran Albay. Gustong sabihon, in short, ang scope kan proyekto, first, construction of concrete road. Ikadua, construction of road slope protection structure. Ang kantidad o project cost, 97,980,955.29. Nag-start ang project April 11, 2022 last year. Okay. Completion date, January 13, 2023, this month. Okay. An accomplishment kan proyekto, durante kan sinuratan si Mayor Arandia ni Director Eduarte, 94.94%. Yes, oho. Harus completed na ta 94.6% na sa nagustong sabihin. November 30 ni kan 2022. Nagtapos November 2022, naglaog December 2022, naglaog sa January, nag-expectar so alkalde, totally completed na. Tasusog sa completion date, nahali sa DPWH, January 13, 2023. Game over na ini. Nagpipinsar si Mayor Alan Arandia, 100% nang tapos ang project. Opo. Uni na tabi BP uni na an Consuelo. Takan personal as in physical na pighiling kan alkalde and supposed to be totally completed ng project. Bukod man tapos. So ibang porsyon kan tinampo bako pa man konkreto. Mientras tanto, so slope protection sa tampikan dagat sa Barangay 1, Barangay 2, Barangay 3, Piodoran. Dahil pa, nagkakaburuhusan. So iba palibasa apakan ng tubig sa mga kabilyang forma. Taraklao na ang mga kabilya. Susog sa alkalde, dahil ng garantiya ang kalidad kaini. Mantang anibang kabilya, saradayuton pa. Nagpadago sa paglakaw, pagkalag-kalag si Mayor Arandia, hanggang nating kalagan kaini, anday naghihiroro na mga heavy equipment sa tangod kan mga proyektong dahil tapos. An alkalde naghapot. Natataday nag-aarandar ang mga ekipahe nindo, mga operator, kan kontraktor. An operator nagsimbag, daing krudo po, Mayor. Liwat naghapot an alkalde. Bako an kontraktor nindo makapa. Ang mga operator kan heavy equipment nagsimbag. Tigpasubkon po, sabi Mayor. Taga-sain, ang alkalde naghapot. Taga-sain ng subkontraktor. Ang operator nagsimbag. Matakon po lang po, Mayor. Liliwat, hiniling kan alkalde. Ang mga attachment sa surat kan project kan regional director kan DPWH konfirmado ang kontraktor mayor
Makapa Corporation. Iba man kan pigtataram kan mga trabahador sa alkalde, ang alkalde napaisip, posible totoo, pinagsasabi kan mga trabahador na pigpasubkon mananggad ang proyekto. Base sa status report na hali sa DPWH region, ang nag-prepare kan status report, project engineer nakapirma Warren Gumabaw, check by Agnes C. Lo, Assistant Chief Planning and Design Division, submitted by Brihildo Pabia, Chief kan Planning and Design Division sa DPWH Regional Office. Ini ang mga gustong maisihan ni Mayor Alan Arandia sa mga taong ini sa kung ano ang pigbasaranin da sa pagibunin accomplishment report as of November 30 na 94.94%, samantalang sa personal na assessment kan alkalde sa pagbisita, paghiling personal pisikal sa proyekto, sa presenting status assessment niya, mga nasa 60% pa man sana ang dalagan kan accomplishment kan proyekto. Dakulang kahaputan digdi. Kung nagkukondusir mananggad nin inspection ang mga taga DPWH, sa sinda nagkuakan basihan sa surat asin attachment report na surat na ipinadara ni R.D. Virgilio Eduarte, katubod-tubod na report kung babasihan ang papel, alagad kung hihilingon ang aktual na proyekto, bako tugma sa report sa presenting sitwasyon tabi BP. Ngunyan, sisay open kita para sa balansyadong presentasyon kaini sa mga nabanggit niya tong mga persona, tayo ang pinagahalat ni Mayor Alan Arandia kung ano ang kasimbagan sa nangyayari duman sa sayang Banoan manungod sa mga proyektong ipig-implementar kan DPWH na sa papel haros tapos na sa actual bako paman. Lala kung nagutom, Jimmy. Lala kung nagutom. Ako gutom mo na. Bata, malas. Bahala ka na kaasa, BBP. Basta yaon ang ebidensya, yaon ang kapot niya to. Dahil man kita mapresentar ka sa publiko, kung wala kitang kapot na dokumento manungod sa bagay na ini. Aha, okay. Aha. Okay. Iyan ta, BBP, abangan taod-taod, may on assignment ang DCGB News. Mas malala nasa area ini kan Ligao City. Arin iyan, susungkaan natin ang po. Panyan, minor, may major dyan. May major? Aha, iba man, ini kan, iba pa ini. Nasa page 1 kita, dyan and page 2 or page 3. Jimmy Nasalita, DCGB News. Joshua, thank you, Jim. Joshua Bino. Joshua. Nagadangog ka, Joshua. Hello, Joshua. Dumana daw initabi sa DPWH si Engineer. So, yan yung ngarang kayo ni Engineer Warren Gumabaw. Ano? Joshua? Yes, BP. Dumana daw tabi ni sa DPWH si Engineer Warren Gumabaw. Iyon nag-prepare kainin na report na ipinadara kay Mayor Arandia. Yes, Roger to data, BP. Tawron mo taod kung ano ang sayang masasabi naman sa naging reaksyon ni Mayor Arandia. Nasusendang assessment na 94% on completion of projects. Ang sabi ni Mayor, more or less, mga nasa 60% pa sana. Yes, Roger to data, BP. Dumuna daw, tabi to. Tagadong tamunan sa indang lado. Iyo, buda, may nag-check pati iga pa kinag-check, Assistant Chief Planning and Design Division. May nag-check pa, Agnes Lu. Yan. Kunta mo lang sa indang paliwanag kay ni,
Iba man sa nahiling ni Mayor, iba man sa susayin ng report. Aha. Yeah, ano man matabi sa DPWH doon, ha? Yes, roger to that. Sige. VP. O, sige, thank you, ha. O, tatawag Okay, tao, di ka okay, pang part to da si Jimmy. Gari puro tinampang bareta ni Jimmy. Ngunyan mga tugang naldaw. Ginutom ako. Bata, hindi ako masyadong nagulat. Lalong ginutom ako ang bareta ni Jimmy. There's a reason why I'm feeling so high. Must be the season when that love light shines all around us. So let that feeling grab you deep inside and send you reeling where your love can't hide, and then go stealing. Agayon naman na music ini, ano? Ang titulo palang kainin na music na ini mga tugang, Let Your Love Flow. Yeah. Just let your love flow like a mountain stream, and let your love grow. Tabi manangan. Bueno, di sagad. Diyan to, babalikan tan isyong yan. Diyan tabi sa Piodoran. Takadakul yan kan mga project na pigreklamo ni Mayor. So, tong sa Philippine Ports Authority, surampa dyan hanggang yan dahil natatapos. Ano na yan? Mina-implementar kita ki project. Dahil po, sus ko, nakakarawanan ko. Ano nangyari sa tuya? Diba? O, totoo, babalikan tan mga uton. May igwa naman si Jimmy bagong discovery. Mga project na naman ng mga tinampo na dahil magkasarabutan ng pagkatrabaho. Nata daw yan. Ano ba garo sungkaan? Ang iba garo iraidan? Ano ba mga tugang gari gagamitin mo sa ano yan? May bara... Yan lang, 7:39 sa programa nga napot. Pero tatawalan tapunin balanse as in objective na pag-presenter kang programa sa pagkapo kang lado kan mga persona na iyo po an dapat mahapot tungkol sa bagay na yan. Salamat kan sa iyong pagantabay. Goodbye. Let your love flow. GB us all. God bless us all. Just let your love flow. Pagpabalik-balik ang hilab, pangangasim, at sakit ng tiyan, baka hyperacidity na yan. Hyperacidity? Target the acid with Kremel S tablet. Hyper bilis-bilis-bilis sa hyperacidity in as fast as 5 minutes. Parang kasing bilis ng commercial na to. Mag Kremel S tablet na. Unilab yan. Aluminum hydroxide magnesium hydroxide simethicone is the generic name of Kremel S. If symptoms persist, consult your doctor. Ang nagmamahal, nagmamagi. Paano pangitiin ang nalulungkot? Lutuan with Maggie. Paano pasigla